Ныры рӕстӕджы бӕрӕг у иу хъуыддаг: ставдкъах фос балхӕнынӕй нӕ фӕпайда кодтой нӕдӕр паддзахад ӕмӕ нӕдӕр фермертӕ. Уымӕй уӕлдай ма фермертӕ фосӕн холлаг балхӕныны тыххӕй кредиттӕ райстой 13,5 милуан сомы ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ кӕй нӕ бафыстой, уый фӕстиуӕгӕн фӕхӕсджын сты паддзахады раз. Фермертӕ сӕ кредиттӕ афоныл кӕй нӕ бафыстой, уый фӕдыл ма паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ дзырд цыд 2010 азы фембӕлды рӕстӕджы дӕр. Уӕд сын Бибылты Анатоли сӕ уавӕр бамбӕрста ӕмӕ сын сфыстой, кредит афоныл кӕй нӕ бафыстой, уый фӕдыл пъенитӕ, афтӕ ма сфыст ӕрцыдысты кредитты проценттӕ дӕр. Арӕзт ӕрцыд къамис Югосельхознадзоры службӕйы, хъӕууон хӕдзарады министрады ӕмӕ генералон прокуратурӕйы минӕвӕртты скондӕй. Уыдонӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй бадзырдмӕ ногӕй ӕркӕсой, бабӕлвырд кӕной, фермерты кредит базарадон у ӕви нӕ, уый, ӕмӕ чи амард, уыцы фос сфыссой. Афтӕ ма бавдисой тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндон, ахӕм амалиуӕггӕнджыты фӕдыл кӕцытӕ уӕй кодтой, цы фос сын радтой, уый ӕмӕ ацыдысты республикӕйӕн ӕддӕмӕ. Президенты ӕппӕт ацы хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст ӕрцыдысты. Чидӕриддӕр уыдис претензиотӕ, уыдоны лӕмбынӕг фӕныхас кодтон. Лӕмбынӕг. Ӕмӕ хицау дӕр йӕ бон цы уыдис ӕмӕ кӕй онг уыдис, уыцы къухсӕртӕ сарӕзта. Ставд къахфос ӕрластой зымӕджы, уазӕлттӕ куы уыд, ахӕм рӕстӕджы. Фосы хъарм скъӕттӕм бакӕныны рӕстӕджы уыдон мӕлын райдыдтой. Фермертӕн сӕ иу хай фӕрӕз ссардтой уавӕрӕй рахизынӕн, ауӕй кодтой хъалмыхъхъаг мыггаджы фос ӕмӕ балхӕдтой бынӕттон ставдкъах фос. Уавӕр рафӕлгъауыны нысанӕн президент байхъуыста фермерты хъуыдымӕ. 7 ноября 2018 года мы были у вас на приеме, фермеры. Тогда вы дали поручение правительству, ну, Министерству сельского хозяйства, что на нас договор-то чисто, основной договор. Там, я так его помню, что должно быть протокол. Это, я увидел у министра этот протокол, и там написано так, что вот эти договора заменить новыми, юридически грамотно оформленными. Радон хатт та президент раразмӕ кодта, проблемӕ скъуыддзаг куыд ӕрцӕуа, уый фӕдыл хъуыды. Фӕлӕ кредиттӕ бафидын бахъӕудзӕн алкӕй дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ сарӕзта фермертимӕ фембӕлдӕн. Сделайте с каждым фермером договор, где он определит, сколько он в месяц будет платить от этого кредита. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, Тататаксана, информацион рауагъд. Абон.